Ja jest Kamil Nowak, a co robię? No aktualnie, że się zicnął teraz we Gryfnie, co by pogadać z wami, ale tak już richtig gadając, no to robię tutaj we Amcie, we urzędzie, we Chorzowie, mam też kanał na YouTubie, no i robię pora inkszych jeszcze rzeczy, a czy ciekawych, to się dopiero okaże. Śląsko-Gotka to jest do mnie taki wyznacznik identyfikacyjny Ślązoków, bo są oczywiście takie Ślązoki, które nie gadają po śląsku, z nimi musisz się poklachać, pogadać, on ci może wtedy powiedzieć, tak, Śląsk jest dla mnie ważny, jestem Ślązakiem, kocham Śląsk. No ale jak ty trafisz kogoś, który gada po śląsku, no to już masz blank pewny, że to jest Ślązok, że on jest za tą ziemią, za swoim hajmatem, no i to jak go trafisz, to już inaczej w ogóle się Gotka rozpoczyna, bo to jest taki inszy rodzaj komunikacji po śląsku, taki jakby macie wspólny kod kulturowy, nawet jak się spotkacie kaś na urlaubie, nad morzem, za granicą, kaś to zawsze jakoś tak się idzie między Ślązokami dogadać. Moje ulubione śląskie słowo to jest te, którego nie znam, a które się właśnie dowiaduje, co one oznacza. A to dlatego, że wtedy mam szansę na ocalenie tego słowa i to mi też pokazuje, jakim bogactwem jest Śląsko-Gotka. W Chorzowie, we urzędzie, we Amcie, niektóre wypadali, idzie po śląsku załatwiać durś, bo my już od paru lat mamy takie naklejki, że godamy po śląsku, a nasza winda też godo. Tam jest głos Joanny Bartel, który godo na pierwszym, na drugim, na trzecim sztoku. Idzie to, tamto, śmamto, architektura, budownictwo, sport. Samo mnie ino ta winda, bo mamy też taką apkę na mobilnioki, która jest dedykowana temu, co by wiedzieć, jakie fajery, koncerty albo insze imprezy dzieją we Chorzowie. No i ta aplikacja nazywa się Co teraz? No bo pytamy się, co teraz można w tym Chorzowie zrobić. Oprócz tego bardzo podobno brzmiące mamy rowery, bo to jest kajteros. No jeżdżymy na kole, no to się chcemy zapytać, kajteros na tych kołach możemy pojechać. Bez tuż tak my nazwali właśnie ten system rowerów miejskich we Chorzowie. No ta Gotka we Chorzowie jest powszechna. Idea była fest prosto. Jakieś 3 lata temu, jak żech miał urlaub, no to na tym urlaubie żech się wziął koło i padł, co by da rajzował po tych wszystkich miejscach, kaj żech nigdy autem nie miał po drodze. No i tak żech się rajzował na te wszystkie Lipiny, Chropocowy, Bobrek, Kafaus, Załęże i te wszystkie inne dzielnice. No i żech zobaczył, że tam jest tyle jeszcze do odkrycia, co ja nie wiem, to co dopiero te insze ludzie, co nie odkrywają, nie jeżdżą tamtędy, to co one mają padać? Jak kiedyś mieszkał w centrum Katowic albo w centrum Gliwic, on się nie ruszył po tych wszystkich śląskich dzielnicach, no to ja mu to muszę pokazać, żeby on był też dumny, też wiedział, co się dzieje, a ludzie nie jeżdżą z przeróżnych powodów. I taki beispiel, jeden powie, że on nie jeździ, bo no, tam jest strach stanąć autem albo kołem na takich lipinach, to taki beispiel, no. A drugi padł, że no, on nie ma czasu, trzeci padł, że to nie jest po drodze, no to Joszek stwierdził, że ja to będę nagrywał, puszczał do Neca, będę pokazywał na YouTubie, jak piękne są te dzielnice nasze i te wszystkie miasta na Górnym Śląsku, no bo mamy fest, Gryfna architektura, mamy naprawdę super klimat. Jorzech jest z Chorzowa, że się urodził, że jest całe życie związane z tym miastem. Co mamy, co sam mamy fajnego? No, oczywiście jak ktoś padł Chorzów, to mu się skojarzy Park Śląski. No największy park w okolicy na pewno, a czy w Europie chyba mi się zdawało, że też. Ogromny zielony park, stadion, zoo, wesołe miasteczko, to wszystko jest, ale to my wszyscy wiemy od bajtla, że takie atrakcje są we Chorzowie, natomiast musimy też pamiętać o naszym industrialnym dziedzictwie. Wieża Szybu Prezydent, to jest dawno gruba
prezydent, a wcześniej jeszcze Königsgrube w Królewskiej Hucie. Także możemy się tam wejść, możemy się pooglądać, jak z tej wieży wygląda Chorzów, ale nie ino, bo okoliczne miasta też. Mamy też, jeśli chodzi o industrial, no to mamy też Huta Królewską, ona dała początek temu miastu pod względem Królewskiej Huty, właśnie tu tego centralnego obszaru Chorzowa. No i za niedługo będzie otwarcie, takie Fest Fire będzie, bo będziemy otwierać Muzeum Hutnictwa na terenie tej właśnie huty, także wszystkich już teraz, przynajmniej mogę zaprosić, ale myślę, że wszyscy już tutaj w Chorzowie zapraszamy. Oprócz tego nie trzeba łazić po tych atrakcjach takich stricte, że są opisane jako atrakcje, bo tu się atrakcja de facto, jak w każdym śląskim mieście, dzieje na każdej strasie, na każdej ulicy, bo idąc mamy naprawdę przepiękne kamienice, familoki ze zdobieniami, to wszystko tu jest. Ulica Wolności to jest po prostu poezja, jeśli chodzi o architektura europejska, a może i światowo. No ja mam takie hobby, co żech już nim niejednego zanudził, jak my się trafiamy z kamratami, z kumplami, z koleżankami, a ino przyjdzie tak na temat śląski jakiś, no to one już mają po imprezie, po fajerze, bo ja się wtedy nakręcą, uruchamią, no i godomy o Śląsku, a przynajmniej ja godom fest dużo. Także hobby, pasja to jest, no już teraz, żech jest pewien, że to jest Górny Śląsk, historia śląska, język śląski, kultura, kuchnia, to mnie wszystko interesuje, czytam o tym książki, oglądam jakieś tam filmiki w internecie, jak się ino to się edukuje, dowiaduje, co jeszcze można, no a oprócz tego, no co jak każdy synek ze Chorzowa, futbol, sport, lubię się pooglądać, lubię się popatrzeć, lubię się też pograć czasem, no i tak to leci.